Чӑваш Ен наци радио паян республикӑри кашни ялта, кашни чӑваш килӗнче янӑрать. Радиоитлекенсем журналистсемпе тӗл пулнӑ май интереслӗ передачӑсемшӗн тав тӑваҫҫӗ. Ку е вӑл темӑна уҫса памашӑн ятласа та илеҫҫӗ. Хальхинче акӑ Чӑваш Ен наци радио кунне ирттерме Вӑрнар районне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайрӗ. Паян пирӗн ӗҫтешсем Чӑваш Ен наци радио журналисчӗсем Вӑрнар районӗнче. Ҫапла майпа вӗсем радио 5 ҫул тултарнине уявлаҫҫӗ. Эрнесерен тӗрлӗ района тухса хӑйсен итлекенӗсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпел ялӗнчи Мария Баюкова. Чӑвашла калаҫакан радио уншӑн чун уҫҫи. 90 ҫулти кинемей хӑйӗн пурнӑҫне сӑнлакан сӑнӳкерчӗксене кураймасть ӗнтӗ паян. Темиҫе ҫул каялла суккӑрланнӑ вӑл. Анчах пурнӑҫӗнчи кашни саманта чӗринче упрать. Шкулпа сывпуллашнӑ каҫа савӑнӑҫлӑ та ӗмӗтсемпе тулнӑ куна хурлӑхпа аса илет вӑл. Шӑпах ҫак кун вӑрҫӑ тухнӑ. Тӑван сехетре бомбить тунӑ ҫапла. Ай-ай, ярмарка, арҫынсем. Так военкомат ӗҫлет-и, ӗҫлет. Пӗтӗм арҫын военкомата вӑрҫа кайма. Иккӗмӗш курсра вӗреннӗ чухне ӑна тӑван шкулне ачасене вӗрентме чӗнсе илеҫҫӗ. 3 ҫул ытла чӑваш тата вырӑс чӗлхи урокӗсене ертсе пырать Мария Григорьевна. Вӑрҫӑ вӗҫленсен тепӗр хутчен педагогика институтне вӗренме кӗрет вӑл. Ӗмӗр тӑршшӗпе шкулта ӗҫлет хӗрарӑм. Анчах уроксем ертсе пынипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Районти радиоҫыхӑнӑва йӗркелесе пырать, ялта 70 ҫынран тӑракан хор йӗркелет. Ҫӗрпел ушкӑнӗн ячӗ чылай ҫул республикипе янраса ҫеҫ тӑрать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Антон Вовк.